A mother and her own son did what? I know, guys, lefatshe la fela, you gotta see this. Mama o robala le ngwana. O robala le ngwana hae. O na le bana ba bodile. Unabantwana abayi-2 nomntanakhe. Umntwana last una mjotsa yena o nkile bana ba ka o ba isitse familing ya hao. Ba tla late bana bana ba ka. Baba, mani bona lento. Sisi rutlaisa. Rutlaisa. Hana ntolika yitsa. Into enizwe ngabantu noma mhlawumbe into enike nayibona. Sisi into enzakalayo. Noma ba nalendoda ke le ibe ishoti. Futhi amabethoka nathi wena la wenza ukuthi ulala nalomntwana wakho. Ngoba mama uzawufika ebusuku, mayifika ebusuku isenange angene emphukhwini wakhe. Akangeni uyadlula yakulomntwana. Afika umkokotela, paphika ivula. Amvulele, angena lale. Akuthi simephuka sakena ka ngihlabile ke ka kupa sangata buthi. Ngahata khonsi, ngiyakupha ngayitho sitakena mothile into ngasemplini. Kuba usakuta ko bahle. Akubathi ngiyakupha. Akubathi. Akubathi nakubulaya. Bayakhala bomakhelwane bathi ulala. Bakhala vele. Bakhala bathi wena ulala nomntana. Bathi ngidala nomntwana. Bangithuka le nhlapha. Uyayazi lo ndaba. Yes wena ngishwaka. Nanokuthi nabantwana abayi-2 nomntanakho. Eba. Uthi wena ulala Yes, nomntanakho. bakina abantu bayithulana kudoka ngwakhela nhlapha yo. Wa itlhaga kae ntwe? Ngubutse. Ay nake botsa ka bomakhelwane wa. Bayuhlo yena ngirangwakha. Abantwana bakho akusabaka mntwanakho. Awukaze wena sisiwalana nomntanakho. Awukakho ngoba le ngwana ka tsehlanyana ngishwaka. Nakalisa muntu ngwana ka kalisa le ngoba le ngwana ka kalipho kampere ntatogale ga a phisa ngwana. Utsubanya o penke. Yena ngwana. Utsubanya o penke. Utsubanya o pe ba mmona. Ngikayetsa utsubanya o pe mama. Utsubiyela title kuphela. Mhlawumbe uyakuhlupha wena awu. Leni ngatilise. Wawuhlupha. Awusi. Awuthi ngithula mose nganta ngwaka nje. Yena lo mntwana. Bathu bathi Aza kulale ma. Awukobala bakubala le. Bakubala le. Bathu batho ukatokobala le muntu umutshwarisitse. Bala mona wena. Umuthwalisene. Umutshwarisitse bala mo. Wahlukumeza wano. Imo yena. Hakata tokomele jante hesu. Sabushi batote yenze ngamoshi. Bana bayakhathalela ukuthi wena uhlukumeza umntanakho. Mam, abathina taba bakena kai. Abantu wena ngapulane kishwila bakasimphathi. Kina insurance tsakani. Bakena kai and lifuna ka basekelati. Ababathi ami. Kolifu. Lifuna Habakatla. Nafasha. Utlotso. Uthi musakatla lifuna. Utlotso. Mam, ngithatha ka shapa thembikani mama 15 nakho bathi lifuna. Now. No robala le yena. O robala le yena. Eh. Mama, Robala le yena. ngithatha challenge. O robala le yena.